Hace 5 años atrás nos conocimos con Jorge. Fuimos los mejores amigos. Siempre hemos hablado de formar un hogar, una familia, de entrar a un matrimonio, ¿no? Que es un mandato de Dios. Y hoy, domingo 7 de agosto, es un día muy especial para los dos. Aquí empieza nuestra aventura. Te amo, Jorge. Siempre te voy a amar. Janicita kan botella kashkamanta seguratik wiñachishkanchik ñukawan kanpuk mamiwan, shina kakpika kunan punllamantaka ña casada tukurinki y kanpak sumak kuyashka cosata hapishkanki. Bueno, ñuka partemantaka ñuka mamitawan imalami kanta utilawan uchillapi kashpa y sumakta wiñachirkanchik kuyaywan y chashnalatik kay kuyaytaka nunca mana chinkachishachu nishpami nini wawa. Amarte es tan fácil como respirar. Estar aquí a tu lado es donde quiero estar. Mi amor, hoy es un día muy especial y tan anhelado por ti y por mí. Quiero decirte que Dios ha sido tan bueno conmigo y te puso en mi camino como una gran bendición. Te agradezco por elegirme, por amarme y por ser esa mujer tan maravillosa y única que eres. Nunca dudes de mi gran amor. Te prometo que te voy a amar, cuidar, proteger todos los días, hasta que la muerte nos separe. Te amo. Día a día crece. Prometo yo amarte ahora y por siempre. Con este anillo me caso contigo, uniendo mi corazón y mi vida, y te hago partícipe de todos mis bienes. Con este anillo me caso contigo, Jorge Vinicio Saño Cancela, uniendo mi vida a ti. Recibe este anillo como símbolo de mi amor y felicidad. Si contigo puedo estar, le pido a Dios más vida para yo quererte. Le pido cada día que me enseñe a amarte. Es que este amor que tengo día a día crece. Prometo yo amarte ahora y por siempre. Le pido a Dios más vida para yo quererte. Le pido cada día que me enseñe a amarte. Es que este amor que tengo día a día crece. Prometo yo. Kashkanchik, kunan kay punlla kanpak chaytika soltera kana tukurishka, tayta Amitupak bendición chayamushka, chaymanta kanpak kusata hapishkanki, tayta Amituta mañashpa ñawpakman llukshinki kanpak hogarpi, Chaytika ñuka como madre, kanpajka ñuka wañunka horaskama shuk responsable mamami kashkani. Te amo, mija, te amaré toda la vida. Cuando te sientas muy sola o te duela el corazón y piensas que estás rendida, mira al cielo y ven, alguien te mira con mucho amor. Él hará que tus lamentos se conviertan en sonrisas. Y si tú penas por mí, con su magia hará que entre sueños venga junto a ti. Juntito a ti, a tu lado, mi amor.